أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillahi, baada ya uhimidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na utsaha ze rahma za Mwenyezi Mungu zendelee Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, ngaritowe Fatiha direct nidjo undjio harimwa ye objectif yahe darasa ya leo, yahe réaction ya fundi baada yaheze polémique, eyadjuse polémique ndopvi, owaprofite polémique ndawapvi, owakana ze double visage ndawapvi, e baanda yapvo ye point ya pvili za barindini idha shamsu kuwirat. Ye idha shamsu kuwirat irende dje tsena bo fundi. Raha nidja ndjio harimwa ize habari izo, ikao eyabaliya ye thème swafi nde réaction ya fundi baada ya polémique ya 3 jours. Ngaritrende wo ritowe Fatiha, Mwenyezi Mungu arinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema, Mwenyezi Mungu arinike unono, Mwenyezi Mungu arinike bahati. Hauka si uamini dua hakuu, si uamini uka za heyazi ha dua. Ngapvo wanadamu pvokao wo ufanyila mzaha dua, wo udharau dua, ikao no ndrongo mbo dua, wo uwadharau, wo uwatsesheya, wo wana wajinga. Mwenyezi Mungu arambiyo harimwa ye Qur'ani, "ادعوني أستجب لكم، وقال ربكم ادعوني أستجب لكم." Hamwambiyani ye Mungu wahanyu, "ادعوني", namniombe, "أستجب لكم", ngamdjo mdjibuni ze dua zahanyu. "إن الذين يستكبرون عن عبادتي", owandru ikao wo wadjewiri na udharau ye dua honiomba. Mungu amba عن عبادتي, yani duai. Wandru pvokao wona madharau, kaona ndrongo mbo dua uwatsesheya, wona madua mafitsi, wona madua ila ketsina maana, wona maila mzaha. Mwenyezi Mungu amba, "إن الذين يستكبرون عن عبادتي." Owandru walo wadjewiri na udharau ze dua uka kwatswandza waniombe. Awa wono mndru nguniombo, wamdharau ye dua ila, Mwenyezi Mungu amba, "سيدخلون جهنم داخرين." Ngwadjo undjia oharimwa wo mndro wa jahannama dakhirina, ani wadhalilifu. Tsudoka wandja mndroni basi be watsoka wadhalilifu. Watsopara aibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haizo, sisi, haina ndrongo ridjoka hamba, au riko hamba, si utrende ritowe Fatiha, utrende rumboze dua, uka si ngarombao, ngari aminiyo dua, karitso hamara wakofanya mzaha, karitsi harimwa wakoudharau dua. Mwenyezi Mungu amba ngwadjo undjio harimwa mndro dakhirina, yani wadhalilifu. Sisi ngari aminiyo dua, ngari aminiyo uka za heyazi ha dua, ngari aminiyo izo Mungu yahamba. Na Mtrume sallallahu alaihi wasallam harambiya, "الدعاء مخ العبادة." Dua inu nde cerveau yaheze ibada zontsi piya. Haina ibada mwanadamu yafanyao, bahi dua iyo nde cerveau. Na ngodjuo ka gari litsona moteur, le gari loka lembe. Ngodjuo ka mwanadamu utsina cerveau, yapvo kapvatsi hata mba ndrongo adjo kofanya, ukeke cerveau kaitsufanya hazi, kapvatsi mba ndrongo adjo ushinda yazifanya. Haizo Mtrume hamba, "الدعاء مخ العبادة." Ho mndru uomba dua, uombe Mwenyezi Mungu, inu nde cerveau, nde cerveau, yani ndo uwengwe waheze ibada piya. Yapvo haina ibada udjo kofanya ka kudja omba dua, yapvo yo ni haukane ze ibada izo kutsina hata mba ndrongo, sababu hauka inde cerveau. Ika ngariswaliyo, lazima pvwake dua pvo hari, "اهدنا الصراط المستقيم." Suratul Fatiha ngiyo na dua pvo hari, "اهدنا الصراط المستقيم." Ngaso hedji, lazima rike harimwa dua, "لبيك اللهم لبيك، إن الحمد والنعمة." Lazima ritsoka harimwa dua. Mndru ngu ufungo tumu, lazima mndru yake harimwa dua. Mndru ngu swali, dua. Mndru ngu hazini, dua. Mndru ngena problème, dua. Mndru ngena haja ya besoin, dua. Haina ndrongo za mwanadamu yafanyao, Mwenyezi Mungu harambiye ukana rimombe ba ngudjo ridjibu. Haizo raha redja ndjio harimwa ye thème, neze habari réaction, fundi ngudjoka urongowa dje leo. Nde réaction, kayiri ritrende ritowe Fatiha, Mwenyezi Mungu yarinike ze baraka zahe Qur'ani. Mwenyezi Mungu yaridjaaliye Qur'ani ikaye shifaa yahatru hunu duniani na akhira. Mwenyezi Mungu yaridjaaliye ze be zilo harimwa ye Qur'ani zikaye baraka yahatru. Ena mndru natriye niya, yadjikusudiye Fatiha, yakusudiye mdzadze wahe, yakusudiye mbaba wahe, yakusudiye wananya. Mndru kado dharau na ritowe Fatiha randzi ngeni ndjio harimwa ye réaction. Ba ngapvo wandru wendji wanidjuliza, wandru wa erdarasa ukana, ngwadungo wona tabiri zaho wandru wahafa harimwa ze famiyi zahao, na wo kwadjado waona tabirini. Wandru wendji wanidjuliza, uka bo fundi tsiono koko hangu, bo fundi tsiono mdzadze hangu tabirini, bo fundi tsiono ye mndru manga, wandru wanidjuliza wendji uka waono iyo alama ndjema, uka ngwawaonao, yani ngwani, wala wafu ngwadjibiwo mahala waliyo, heze dua mwaombeleyao, heze dua mtso wadiwaza mwatriya opvo hari. Haizo iyo alama ndjema wandru waridjuliza uka waono tabiri, wala uno koko, wala, na pvo wakana maha kwadja waonani, ça veut dire ze dua ngaziwawaswiliyo, hauka dua yo kayili hasara. Yaani, dua ombela mndru yahafa, Mnyezi Mungu ndiye yarambia, riombele wahafa. Tsi bahi, ngapvo wandru wendji, waridjulizao ukana bo fundi, ye mwana hundru mndrumme, bo fundi, ye mwana hundru mndrumshe, bo fundi, mwana hundru hazi. Wendji waridjulizao hene usiku. Tsi nda zila riko utiya pvanu bahi. Sha ngapvo wendji waridjulizao. Woko, yaani, wo kwarongoa harimwa audio, zila riko hwishiya. Ngapvo ikao, wotso ridjuliza bahi, uka bo fundi sha utsi heze swauti pvanu wandjuwao. Wendji wako udja pvanu waridjuliza, uka bo fundi tsi hundru hazi, bo fundi tsi hundru djau, bo fundi tsi karimwata. Yaani, wendji warambia ukana alhamdulillahi ze Fatiha ngaziwahundrao ze kabuli, ngwahundrao ze kabuli, ze amina zahanyu ngizo kheri na baraka, ze amina zahanyu bo watukufu, wadzadze, wanashe wahatru, wanaume, mashababi, wababa, wadzadze. Naritowe Fatiha randzi, ngeni ndjiye oharimwa ye thème yahatru ikao ibaliya. Ye première thème nde réaction ya fundi yadjoka hamba ulawana neze polémique zalawa, epvanu fundi kudjoka hamba dje, za bari ndrini, eza ndjiri, zidjiri dje. Owandise polémique no wayiprofite, no walona ze double visage, e fundi kudjoka hamba dje. Ngaridjo undjiya oharimwa ye point iyo, wakati yo nidje oharimwa ye point ya pvili ya إذا الشمس كورت, za bari hindrini إذا الشمس كورت. Fundi, ena ritowe Fatiha, Mnyezi Mungu arinike za kheri, ngamdjo do tiya ze niya, riombe Mungu ritowe Fatiha yinu, ridjipvahe sontsi piya, Mnyezi Mungu arinike za baraka, Mnyezi Mungu arinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike bahati ndjema, Mnyezi Mungu arinike unono, Mnyezi Mungu arinike maesha mema, Mnyezi Mungu yaridjaaliye wana hatru wake wana wa Qur'ani, Mnyezi Mungu arinike ze baraka, yarinike maesha mema. Fundi, naritowe Fatiha. Mimi djana ndjasiuha, hata pvo tasi. Na pvo tsi nde zindrongo za polémique na babufu zinono, zila zoka zidoni hafilisha, mba tsidjo fikiri. Eza, djana masiku ndjasiuha, za bari ndrini, ndapvo naishiya uka ye saison ya nyora ngayandisao, ilo wana wako uhafilika ne madjimbo, na uheza, na fidjo, na omidjini, o wadzadze, ondro waheza, wana hatru wo urenga ukapvala uheza ila nde ndrongo nkuu ya duniani. Pvo naishiya uka ngayandisao, rangu djana ndjasiuha, djumwa tso fikiri. Ye ngaridjo kofanya ndrongo hindrini pvatsu rihafilisho wandru wahatru he dini. Hama ndo wakati ula we nyora yafanyiwa riorganize musabaka al-Qur'ani, yaani rika uvoto harimwa internet, rika rihafiliha, ribuwa page spéciale, sha karidjaka urenga uka wela hende asomo ndro bahi, sha rika utilize ze réseaux sociaux, ribuwa page spéciale, wandru waka uhafiliha, waka upartage, wandru waka uvoti, waka ufanya djau. Ze ndrongo izo ziridi zintiya, yaani randzi djana tsandiso fikiri uka, nariorganize musabaka pvatsu Farantsa, ripvitse harimwa réseaux sociaux. Karitsu organize Komori, ngari organize umusabaka ze ntsu zinu pvatsu. Musabaka wa Qur'an. Udjo ufanyilwa Paris na Marseille. Owatoto walo midjini wa participe. Owalo Lyon, walo Bordeaux, walo Brest, walo Morlaix, walo ndahupvini, ngwadzubawo, rirenge mahala Marseille, au rirenge mahala Paris, ze ntsu zinu, riko harimwa musabaka uwo. Yaani ritowe makado, dje namna ratowa hula wafanya wa Komori. Hunu ritole wana hatru walo Farantsa, musabaka uwo riorganize, ike qualité mbili. Yaani mndru ngodjo asome ndro. Karitsu rengo wahifadhi. Non, non, dini mndru adjoka usoma. Yaani mndru asome ndro. Ila ya uhifadhi, ila ingedjo dodja après. Ila ya uhifadhi, ila itsodja après mndru amémorize Qur'an. Be, ndo usoma ndro basi. Musabaka wa usoma ndro, sha unu ngaupvira harimwa ze réseaux sociaux, ribuwe page spéciale, hama ramano kelila rido renga wandru wado voti, wandru wado rendadje, yaani ngaridjo urenge sondage, wangapvi wamvoti, wangapvi wapartage, halafu ze ndrongo izo rangu djana ndjasiuha djumwa tso zifikiri ukana, karina udjo ritso bula nyora, na pvo ngodjo ka ngwadjo uniyenga, ngwadjo hundeya, ngwadjo usikitiha, sha il faut, nde namna pvanu ngarishindana, ngapvo eza ndjema, ngapvo zembi, lazima pvwake wandru wadjo ushindana hunu, ngapvwake wandru hunu. Kana tso ubula ritso lala izo, rangu djana ze ndrongo izo, nde mana natsufanya darasa djana. Ndjasiuha mtsofikiri. Yeni organize musabaka, ufanyiwa Farantsa yuri djapvaha, wana hatru wapvweze makandida, rilance makandida, wo musabaka ufanyiwa, rirenge salle Marseille, rirenge wandru Marseille wadwenda harimwa ye salle, rifanyiso musabaka, ye rufanyise Paris, au kandzima apvo Paris au Marseille. Rirenge wandru wakentsi wado upvitsa en direct, rikane makandida wahatru waho musabaka. Yaani, izo nde zindrongo naka uzifikiri usiku wa djana masihu hata uhondra leo. Yo nde yatsongeza mwatsuno na harimwa darasa. Sha tsi ndrongo za batani za eze polémique, izo ngamdjo zidjibu usiku wa leo ze polémique. Sha iyo fikira, ikao tsika hwifikiri ya ukana, lazima pvatsu rike wandru wa dini, ndo musabaka Qur'ani ula urenge nvu Komori ho midjini utiya fidjo, ya pvasa, madama karitsufanya Komori, naritsu organize Farantsa, ze réseaux sociaux rihafilihe rido voti, rivoti, yaani redjuha pvo tasi ngapvo wavotiwe madjimbo yahe nyora, ngapvo wavotiwe zahe Qur'ani. Yani, rikekeliwe mana hurutsu abulia pia watsoka harimwa madjimbo bahi. Sha riwone wala wadungwe zahe djao, mndru katsulala ngudungwe zahe mwana mumdjini kwasome Kur'ani tsena. Iyo, ngamfikiri hama, iyo nde fikira nandiso ifikiri randzi djana. Sha ngamdjo muzisani le suala ilo, eka mnikubaliano, ngaridjo organiser ze ndrongoo à partir de demain, insha Allahu Taala. Ngaridjo organiser ze ndrongoo rangu maudu, eka msa mnikubali muhimu, eri darasa riwafikiane, djena mna pvoko siwafikiana ho wahe misihiri, siwafikiana ho saidiye zirewe, siwafikiana ho saidiya ze madrasa, izo pia siwafikiana, sha idée iyo yinidja rangu djana, ndimana mwatsunona harimwa darasa, tsika uhafili haniyo haku. Ya, uka mimi ni wakati nesha wandru wandeya, wanivumbo nayi, nihandza na avancer plus, ya udjusa ye dini hedju. Contraire ya ho wandru wadje kamwe radezi wa mndru décourager. Bahi mimi contraire, eka tsidezi wandru wantrine po, mi undja courage, tsandza nifanye plus rahana zila nafanya. Yani, iyo nde différence. Mimi eka mndru wandeya, mi undja courage plus. Nihandza nifanye effort rahana zila nafanya, nifanye zindru wadjizindji rahana zila nafanya. Idi namna mimi, namna nazoya mimi. Subhanallah. Watukufu, naritowe Fatiha, ye suala iyo ngamdjo yuzisa omwisizoni, à la fin. Ngamdjo yuzisa omwisizoni, uka iyo suala muhimu, ngamdjo yuzisa, eka risa ritimize darasa leo, eka riwafikiana, bo watukufu, rifanye ze habari izo, insha Allahu Taala. Fundi, naritowe Fatiha, na Mwenyezi Mungu arinike za kheri, ndjo ndjiyo harimwa etemu, na tsibahi ngandzo mtriye GM spécial, uka tsipara baadhwi ya mambru, rika uhadisi staff, ngapvo natsuwahi na wapara, sha izo na wapara leo dimanche, tsipara ze staff, ngapvo natsuwahi, sha izo nazipara leo raka uhadisi, riwafikiana, eshele wala ikao rahandja wapara, ze mambru ramdjo wapara, sha riwafikiana ukana, ila rafanya wakati ula waho mwezi wa Dhulhidji, ikao rihundrana na kabuli zindji, wandru wendji wa eri darasa, wahundru wandru waume, wahundru wana, ngamwisheleo ze vocal zindji zila, wakati ula ratowe mapesa, rapvesho wanazioni, waka utsindza emagondzi yahe idi, yani ngamwisheleo uka heni mndru yatima, hakaunikwa 300 euros, bese ngamwisheleo ze video, haina handicapé hakaunikwa 300 euros, izo, riwafikiana ukana, ihazi ila rifanya ngasina 3 mois zapvira, riwafikiana uka ihazi yaho mwezi unu ndjia unu décembre, harimwa mapesa yadjo utimu 50 000 euros, dje namna rarumio wakati ula, bahi ze hazi zaho mwezi unu, ngaridi redjeze tsena, haina yatima, yani kwa 500 euros, yabuwe mna duka ho dahoni, yadjidébrouiller. Ngwambilo uka inu ngonikiwa bo mdzadze, udébrouiller mwana wo. Ye handicapé ba, yaninkiwa yabaliwa honda ho dahoni hawo yambilwa ka roha ho pareni, uroho ndziani, ridja runike 500 euros, tsa inu ubuwe mna duka wa kapvwani, mna duka mtiti, udjidébrouiller. Yani, apvasa karitswenda ranike mndru mapesa ulembe ndru yani. Sha ngarendo rawabaliye wala zirewe na wala ma handicapé, mndru ngubaliwa anikwe 500 euros, yende yaunikwa mndru dhwamana ukana, ye zuhi 50 zinu, ye 500 euros yinu, ye handicapé woyi, yabuliwa mba hazi, reka yahuze magulagula, reka yahuze mikate, reka yabuwe duka, yende udjuwa, yado djilela. Yani yatsidoka ntso pareni. Yatsidoka ntso ndziani sha, ye 500 euros yinu, yabuwe mba ndrongo yado huza, ka mikate, ka, ido mfaidisha. Allahu Akbar! Iyo ndiyo ikao riwafikiana ze ndrongo izo. Sha karitsutsinza magondzi, shele ba ngapvo yaona rafumbwa magondzi, yafikiriya magondzi, nono, reka urenga exemple ka, hama ndo wakati ula ratowe mapesa mendji yala, raka upvesheya ye midji, ye wanazioni waka utsindza magondzi, waka Komori reka uwanika 300 euros, harimwa idi ya Dhulhidji ila, reka uwanika ezirewe ne mayatima, iyo risa riwafikiana leo ukana, harimwa esemaine inu idjao, iyo nde hazi ridjo rudi tsena riyandise, ili ridjuse ezirewe, ridjuse mayatima, ridjuse wala wandru walo harimwa ze tabu, ho malahoni hawo watsona mbe ndru ya hula, rishinde, riwasaidiye namna pvo ngwadjo hundra mba hindru wado hula, weridi weituma, wehula mba hindru, wehuza mba mkate, mba gulagula, yani, ndesho nguhuzo mikate, sabu ngudjo hundra faida, do hula mbeza mikate yehuza, muhimu, sebo yedi namna ikao riwafikiana, insha Allah. Apvasa inu ngaridjo utowa ye Fatiha, ili ritsidjo renga wakati mwindji, ndjo undjia oharimwa e réaction ya fundi Djibrilu ulawana neze ndrongo ikao ndeze polémique zalawana ze 3 jours zinu. Ye fundi Djibrilu ngodjoka uréagisedje, eza djiridje, amdjoka hambadje. Yo nde nukta ya mwando, eya pvili nde yahusu ye Idha Shamsu Kuwirati, eirendedje Idha Shamsu Kuwirati. Watukufu, naritowe ila Fatiha. Shele baba langa wahirandisa ifatiha, sha pvala tsikandza niprofite nivumbwe ndrongo ndjema. Za barindi, au kabla mndru tsondo vumbwa ndrongo ndjema, eka ngombo dua. Ngono wakati si womba dua, sisi usaida mayatima, risaida dja, halafu riprofite rombo ze dua. Hauka Mwenyezi Mungu hambia Mtrume, "خذ من أموالهم صدقة تطهرهم بها وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم." Mwenyezi Mungu ndo hambia Mtrume ka, pvwesha ze sadaka izo unike Waislamu, udo waombeleya dua, Mwenyezi Mungu yanike wola mwenye sadaka yenu, ya udo mnike za kheri, ya mnike djau. Yo aya Kur'ani. Mwenyezi Mungu akahambia Mtrume. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم بها وتزكيهم بها. Mnyezi Mungu hambiya mtrume ka, hwesheze swadaka zaho wandru wawo. Ehe, udo waombeleya dua, Mnyezi Mungu ngudjo wanika eza kheri. Hayizo pvatsu si udjipviwa rido fumbua zila ndjema, wakati ruombao ze dua, hama ndizo ka ngarandzo risaidie zirewe risaidie. Hatru sandza rifumbue ndjema, ili rambiye Mungu ka ngoriwono, si ndo warumwa haho, ngarifanyo effort, rifanye ndjema, risaidie dja. Wakati ri profiter, ritriye dua yahatru. Katu Mnyezi Mungu yehukubali haku, eka hawono ngofanyo ndjema, hutsanganya ne dua. Apvasa ngaridjo towa ye Fatiha, بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Allahu, ya Allahu, ngarihuombao ye Fatiha yinu. Ikao Mnyezi Mungu djaaliye urinike za kheri, urinike za baraka, rasi ro wana hatru, rawo hafa, uwanike maghfira, uwanike na rehma, uwadjaaliye wakayo harimwa e Jannatul Firdausil A'la. Mnyezi Mungu urisitiri hunu duniani na akhira, urinike eza kheri, urinike za baraka, urinike maesha mema. Ya Allahu, ngaridjitamaniyao ye Fatiha yinu uka rihuamini, riamini dua, riamini ze baraka za dua, riamini utukufu wa dua. Mnyezi Mungu, za kheri, urinike baraka, urinike maesha mema, urinike unono, uritowe harimwa tabu. Mnyezi Mungu, urinike baraka yindji, urinike maesha mema, urinike unono, urinike mariziki mendji, uridjaaliye rikaye oharimwa eziumbe zahaho ikao ngwadjo undjiya oharimwa e Jannatul Firdausi al-A'la. Hayina ulona haja pvanu, Mnyezi Mungu mnike ze haja zahahe. Hayina ulona tabu, Mnyezi Mungu mtoleye ze tabu zahahe. Mnyezi Mungu urisitiri hunu duniani na akhira. Mnyezi Mungu uridjaaliye rikaye oharimwa eziumbe zahaho, wadjo undjiya oharimwa ye mbepvo yahaho. Mnyezi Mungu uridjaaliye rikaye oharimwa yeziumbe zahaho, ikao ngwadjo undjiya oharimwa ye mbepvo yahaho. Mnyezi Mungu uridjaaliye rikaye oharimwa wandru ikao ngodjo wanika ze haja zahawo ze ntsihu zinu, hayina wandzo yazaye, umnike bahati yazaye, ewandzo yahundre hazi, yayihundre, wandzo msafara, yahundre msafara, ewandzo examen yahundre, wandzo permis yahundre, wandzo code yahundre. Hayina ulo harimwa tabu, umtoleze tabu izo, hayina ulo na blocage, umtoleze blocage, urinike za kheri. Ye ulo mwade, au alona mndru ulo mwade, ka mndru nge mwade mnike unono. Eka ngena mwana ulo mwade, au ngena mdzadze, hau mbaba, hau mndru ndaye, hau mndru mshe, mndru mme ulo mwade, umtole owade wo umnike wo unono. Mnyezi Mungu urihifadhwi na mazetwani, urihifadhwi na husuda, urihifadhwi na matso mayi, urihifadhwi na masahiri, urihifadhwi ne zembi, uribuliye za kheri, urinike baraka na maesha mema. إن الله بالإجابة جدير، إن الله على كل شيء قدير. يا الله، وعلى هذه النيات, heze niya ikao ndo rilo nizo sontsi piya pvanu, hayina mndru mwangaliye niya yahahe yalo niyo rohoni. وعلى هذه النيات, heze niya zahatru zilo mo rohoni sontsi piya. وكل ما نوينا, na hayina haja ikao ngaritsahao ritriya ze niya ngoridjuo. إنما الأعمال بالنيات, hayina ndrongo mndru afanya, mtrume hamba nde niya, sontsi piya ni mndru ngena ze niya zahahe. Hayina mndru ngena ye mndru yamkusudiya, yamtamaniya, uka hadjwandza pvahe yandjiyo harimwa ye dua yinu, hauka mtrume صلى الله عليه وسلم nde yarambiya ukana, دعاء المؤمن لأخيه المؤمن على ظهر الغيب مستجاب. Ye dua ya muislamu yaombeleya mwananya islamu, be kasi pvapvo Mwenyezi Mungu we ukubali dua iyo. Pvatsu riprofite hadisi ya mtrume iyo, ili ritriye ze famiyi zahatru, si karidjombela wasishe, uka urinike baisha, si urudi tsena riwatamaniya ze famiyi zahatru, ka Mwenyezi Mungu djaaliya fulani mdzadze, au mbaba, we mwana, hayina mndru ngena mndru yamkusudiya pvahe yahundre dua yinu, yahundre ze baraka zahe dua yinu. Urikubaliye ze dua zahatru, nano wandru ikao uriwatamaniya ze dua, owalo namo uwanike ze haja, uwahifadhwi na mabaya, owahafa pvao uwarehemu, uwatriye harimwa ze jardin za mbepvoni, uwahifadhwi ne ze adhabu za kaburini, urisamihi madhambi yahatru, urinike rehma na amani, na baraka na maesha mema, urikubaliye ze dua zahatru, wende udjuwe ze haja zahatru. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، وكاشف الكربات. اللهم يا فارج الهموم وكاشف الغموم. اللهم يا من يرانا ولا نراه، يا من يسمع كلامنا ويرى مكاننا، يا من له الملك والملكوت والجبروت والعظمة والكبرياء، يا من له الآلاء والنعم، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. سبحانك اللهم وبحمدك، لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت به وأوليت. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لك الحمد يا الله، لك الحمد يا كريم، لك الحمد في الأولى ولك الحمد في الآخرة. قيوم السماوات والأرض، يدبر الأمر من السماء إلى الأرض. لا إله إلا هو، إليه المصير. لا إله إلا هو، إليه المصير. لا إله إلا هو، إليه المصير. يجيب دعوة المضطرين، كاشف البلوى. أنت الله العزيز الغفار، مكور الليل على النهار، فالق الإصباح، وجعل الليل سكنا. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت ربنا واسع المغفرة واسع العطاء. اللهم أكرمنا ولا تهنا، واغفر لنا ولا تعذبنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين ولك ذاكرين، وفي طاعتك راغبين، وعن اللغو معرضين، وللزكاة فاعلين. اللهم ارزقنا الحج والعمرة. اللهم أكرمنا ولا تهنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها وجلها، صغيرها وكبيرها. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم اجعلنا من حزبك المفلحين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. بارك لنا مع أولادنا وبناتنا وزوجاتنا وأهلنا وأعمامنا وخالاتنا وأهلنا وأصهارنا. اللهم ألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب، وادخلنا الجنة مع الأبرار، وارزقنا حسن الخاتمة، وارزقنا الصحة والعافية، واشفنا من كل مرض، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، واجعل في قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور والبهجة والحبور، إنك مالك رب غفور رحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.